Seterusnya, pokok menjalankan agama Allah ini ada pula pada ibadah yang tersembunyi, yakni gerak hati atau perbuatan hati. Jadi, menjalankan agama Allah bukan hanya ada pada ibadah yang zahir, seperti sembahyang, itu ibadah zahir, membaca Quran, puasa. Ada pula ibadah yang tersembunyi, yakni perbuatan hati, gerak hati. Di mana Anda juga berkewajiban mengetahuinya. Apa-apa di antara perbuatan hati yang diwajibkan, apa-apa perbuatan hati yang dilarang, yang diharamkan. Nah, itu pun wajib jua diketahui. Seperti tawakal. Tawakal itu adalah merupakan fi'il hati, perbuatan hati. Adapun ucapan kita bismillah tawakkaltu alallah itu hanya ucapan lisan. Itu kada dihitung. Karena tawakal itu adalah perbuatan hati. Seperti tawakal. Nah, tawakal adalah sesuatu ibadah yang wajib dilakukan oleh seseorang. Dalam kurung artinya bersandar kepada Allah. Adapun ta'rifnya, tawakal itu adalah tawattunul qalbi bi annal hayata wal ismata wal kifayah minallah wahdah. Nah, itu ta'rif tawakal. Tawattunul qalbi bi annal hayata wal ismata wal kifayah minallahi wahdah. Bulatnya hati bahwa hidup, pemeliharaan diri, dan pemeliharaan lainnya, dan kecukupan rezeki itu dari Allah semata, tidak ada dari yang lain. Nah, itu bulat di dalam hati, tawakal ngarannya. Bulat hati, yakin hati, kada ragu-ragu artinya bahwa hidup kita itu adalah dari Allah. Dan terpeliharanya kita itu dari Allah. Artinya, andai kata orang seluruh dunia handak mencelakakan kita, kalaunya Allah kada menakdirkan, kada akan bisa mencelakakan kita. Walaupun seluruh dunia handak memberikan manfaat kepada kita, tapi Allah kada menakdirkan, maka manfaat itu kada akan sampai kepada kita. Nah, itu. Wal kifayah, dan kecukupan rezeki contohnya. Walaupun seluruh dunia handak memberikan kita rezeki, tapi itu bukan jatah kita, maka tidak akan sampai kepada kita. Walaupun seluruh dunia orang berusaha menjauhkan kita, menghindarkan kita dari rezeki yang ditakdirkan Allah untuk kita, kada akan bisa. Pasti rezeki itu akan sampai kepada kita. Nah, tawakal ngarannya. Jadi kalau kita sudah bulat hati, yakin sepenuh yakin bahwa hidupku, pemeliharaanku, rezekiku itu urusan Allah. Tidak ada seorang pun yang bisa mengganggu gugat, merubahnya, mengalihkannya. Nah, yakin macam itu, itu tawakal. Dan itu wajib bagi setiap orang yang beriman. Kita wajib meyakini itu. Nah, itu ngarannya tawakal. Bila kita kada macam itu, kita meninggalkan satu kewajiban, berarti berdosa ngarannya. Seperti tawakal, tafwid. Nah, tafwid itu berserah diri kepadanya. Berserah diri kepada Allah. Maksudnya apa berserah diri kepada Allah? Kada bisa membayangkan lagi, aku berserah diri lawan Tuhan, pasrah aja lagi, kaya itu kah? Aku kada perlu lagi belajar, aku kada perlu lagi mutalaah, pasrah. Handak diberi Allah ilmu, kena alim aja, kena aku cobaakan aja kaya itu, kaya apa. Nah, tafwid itu adalah sesuatu perbuatan hati yang wajib, berserah diri kepada Allah. Artinya, tafwidu ma fihil khatar ilallahil mukhtar. Nah, itu tafwid. Tafwidu ma fihil khatar ilallah al-mukhtar. Menyerahkan sesuatu yang tidak jelas baik buruknya kepada Allah. Nah, itu tafwid. Menyerahkan sesuatu nang kita kada tahu baikan itu kada kalawan kita, kita serahkan dulu Allah. Nah, itu tafwid ngarannya. Kalau sesuatu nang jelas-jelas baik, itu kada boleh tafwid. Sesuatu nang jelas-jelas kada baik, kada boleh tafwid. Yang wajib tafwid itu sesuatu nang kita kada tahu buruk baiknya untuk kita. Contohnya, nang jelas-jelas kada baik, maksiat, kafir, itu jelas-jelas kada baik. Nah, lalu kita berbuat maksiat, aku pasrah aja lawan Allah, handak diapainya kah? Kada kawa itu tafwid, karena ini sudah nyata kada baik. Bila perbuatan tu maksiat atau kafir, kita disuruh berjauh, kita disuruh menghindar, kada mau pasrah. Ini kadang-kadang salah kaprah, salah paham, dikira pasrah tu baik semuaan. Padahal pasrah tu ada nang haram, ada nang wajib. Nah, terhadap perbuatan maksiat, kita bisa berada dalam keadaan posisi jahat, posisi maksiat. Aku pasrah aja lagi, nang diapai Tuhan. Nah, ini kada boleh. Nang kedua, pasrah itu kada boleh dalam hal sesuatu nang pasti baik. Nuntut ilmu tu pasti baik, iman pasti baik, surga pasti baik. Nah, lalu kita taat pasti baik. Nah, dalam hal kita berbuat, berhadapan sesuatu nang baik itu, kok pasrah aja. Nah, sesuatu nang pasti baik itu digawi, dilaksanakan, jangan pasrah. Sesuatu nang pasti baik itu diminta kepada Allah, jangan pasrah. Ya Allah, berilah hamba ilmu. Ya Allah, berilah hamba surga. Ya Allah, berilah hamba iman yang kuat. Ya Allah, berilah hamba ketaatan. Kita minta kepada Allah karena itu pasti baik. Terhadap nang kada baik, kita berlindung. Ya Allah, jauhkan hamba dari maksiat. Ya Allah, jauhkan hamba dari api neraka. Jangan pasrah. Nah, dua. Yang ketiga, yang kita belum tahu buruk baiknya. Contohnya apa? Yang kita belum tahu buruk baiknya. Pertama, contohnya kekayaan. Kekayaan tuh kita belum tentu buruk, baik kah lawan kita, jahat kah, kada tahu lagi kita. Kita nih amun kena jadi orang sugih, amun tentu baik. Dan bisa baik pada wahini bisa jua. Kalau kita jadi orang kaya, nah itu khatar ngarannya. Bisa membuat kita lebih baik daripada sekarang, bisa kita jadi lebih jahat daripada sekarang. Nah, jadi artinya apa? Urusan kekayaan itu pasrah kepada Allah. Nah, itu pasrah. Kita berusaha berdagang, pasrah kepada Allah. Handak disugihkannya, terserah. Handak disedikitkannya, difakir miskinkan, terserah. Nah, itu pasrah di situ. Jangan minta, "Ya Allah, berilah hambamu kekayaan." Kada boleh. Kenapa? Karena kita minta sesuatu nang belum tahu buruk baiknya tuh kada boleh. "Ya Allah," ujar orang sugih umpamanya, "Ya Allah, jadikanlah hamba orang miskin." Kada boleh itu. Kenapa? Karena si sugih ini belum tentunya baik kalau inya miskin. Nah, jadi perkara kekayaan, kemiskinan itu jangan diminta kepada Allah, tapi pasrah. Kalaupun handak minta jua kekayaan, "Ya Allah, jadikanlah hamba ini orang yang kaya, jika itu membawa kebaikan lawan hamba." Nah, ayo macam itu kalau handak minta. Kekayaan contohnya itu adalah khatar. Arti khatar itu masih belum tahu kita baik kadanya. Nah, tafwid nitu tuh wajib nitu. Hati kita wajib melakukan tafwid itu. Bila kita kada tafwid dalam urusan kekayaan, dalam urusan keduniaan, berdosa kita. Kedua lagi contohnya riasah, kedudukan, kepangkatan. Jangan handak minta kedudukan kepada Allah, jangan handak minta kepangkatan kepada Allah. Pasrah. Kenapa? Karena kepangkatan, kedudukan belum tentu membawa kebaikan lawan kita. Belum tentu. Banyak orang dulunya baik, adil, jujur, begitu bepangkat rusak. Banyak tuh. Bisa jua kepangkatan ini menambah kebaikan lawan inya, bisa jua, makanya kada tahu. Nah, nang kada tahu tuh tafwid, pasrahlah kepada Allah. Orang becalon jadi pembakal misalnya, "Ya Allah, isuk pemilihan ulun jadi pembakal." Nah, amunnya baik jadi pembakal, manangakan. Munnya kada baik, kada usah. Nah, itu pasrah ngarannya. Nah, macam itu mustinya. Kada boleh, "Ya Allah, manangakan isuk hamba jadi pembakal," tuh berdosa kayak itu. Kenapa? Karena minta nang belum tentu baik buat seorang. Yang ketiga contohnya lagi apa? Yang kita diwajibkan tafwid itu pasangan. Pasangan jodoh. Jangan handak minta lawan Tuhan, "Ya Allah, jadikanlah pulanah itu bini ulun." Jangan. Atau bebinian minta, "Ya Allah, jadikanlah si pulan itu laki ulun." Jangan jua. Kenapa? Kan belum tentu baik. Belum tentu baik. Boleh minta ka itu asal ditambahi, "Ya Allah, jadikanlah si pulan itu pasangan ulun, jika baik buat ulun." Nah, itu bagus. Nah, itu contohnya tafwid tadi. Berserah kepada Allah di dalam hal nang kita kada tahu akan datang itu baik buruknya. Ridha terhadap ketentuan Allah. Sabar, tobat, ikhlas, dan sebagainya yang insya Allah bakal dituturkan di belakang. Nah, tuh semuaan tuh adalah perbuatan hati. Wajib jua itu dituntut ilmunya. Jadi bukan hanya kita ini wajib menuntut ilmu sembahyang, bukan hanya wajib menuntut ilmu berwudu, bukan hanya wajib menuntut ilmu bersuci, tapi kita wajib jua menuntut ilmu tawakal tuh macam apa. Tafwid itu macam apa? Ini perbuatan hati. Rasulullah menyatakan, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah tidak memandang kepada rupa kalian, bungas kah kada, itu kada dipandang Tuhan. Mang bila bungas ka surga, kada. Wala ila amwalikum, Allah kada memandang harta kamu. Tetapi yang Allah pandang tuh hati kamu. Nah, jadi artinya ada perbuatan hati itu yang wajib, ada perbuatan hati yang haram. Hanya saja Allah memandang kepada hati kamu, wa a'malikum, dan amal kamu. Jadi hati badahulu tuh disebut Rasulullah. Sembahyang, Allah sebelum memandang sembahyang tuh dipandang Tuhan dulu hatinya. Ikhlaskah orang ini sembahyang? Hatinya baikkah? Selamatkah hatinya? Oh, bagus sudah. Nah, hanya dipandang Tuhan perbuatan gerak-geriknya sembahyang itu. Bila hatinya sudah kada baik, Tuhan kada memandang lagi nang zahirnya itu. Nah, jadi jangan dikira, disangka bahwa ibadah itu hanya perbuatan zahir, tapi ada banyak jua perbuatan-perbuatan batin, perbuatan hati yang wajib dituntut. Nah, kaya apa kita handak batawakal? Tawakal haja kada tahu artinya. Kaya apa handak tafwid? Tafwid itu berserah diri kepada Allah. Nang ngaran tafwid haja kita kada tahu. Dikira tafwid itu asa basarah lawan Tuhan, kada mau. Anda wajib pula mengetahui larangan-larangan Allah yang berkaitan dengan perbuatan hati, yang menjadi lawan dari perangai-perangai tersebut di atas. Tawakal lawanannya apa? Kalau kita wajib bertawakal kepada Allah, maka kita haram bertawakal atau bersandar atau berpegang kepada makhluk. Tawakal sifat nang wajib. Lalawanannya apa? Berpegang kepada makhluk. Inya nih kaya apapun keadaannya, makhluk nang jadi penentram hatinya. Nah, itu artinya berpegang kepada makhluk. Ada orang yang berpegang kepada harta. Nah, selama harta ini ada, inya tenang, inya merasa aman, inya merasa bahagia. Nah, ini orang berpegang lawan harta. Ini sifat yang dilarang di dalam hati manusia. Ada orang yang berpegang dengan seseorang. Inya kalau ada seseorang tuh di sampingnya, inya tenang, inya asa aman, asa terlindungi. Nah, itu kada boleh. Kalau inya tawakal kepada Allah tadi sudah tahu bahwa kaya apapun orang handak mencelakakan inya, kalau Allah kada menakdirkan, kada sampai. Kaya apapun orang melindungi inya, kalau Tuhan sudah menakdirkan, pasti sampai. Jadi buat apa kita berpegang, buat apa kita merasa aman dengan selain Allah? Bila mana kita merasa aman dengan selain Allah, ngarannya kada bertawakal, itu berdosa ngarannya. Seperti benci kepada takdir Allah. Nah. Seperti benci kepada takdir Allah. Itu dosa besar. Dosa besar. Kada rila lawan takdir Tuhan ini. Kadada pang inya baucap, "Aku kada rila lawan takdir Tuhan," kada wani baucap kaya itu. atau di hatinya aku benci lawan takdir Tuhan, kadada pang macam itu. Cuma tingkah lakunya, keadaan inya itu menunjukkan bahwa inya tuh kada senang dengan takdir Allah. Contohnya kaya apa? Orang yang bila mana berhadapan dengan hal-hal nang kada disenanginya, merubik-rubik baju. Nah, itu contoh orang ini berarti kada ridha dengan takdir Allah. Walaupun nya kada bersuara, "Aku muar lawan takdir Tuhan," kadada pang macam itu. Cuma gerak-geriknya, nah, baju dirubik. Napa di semeja dihampasakan, dibuangi. Nah, itu tanda-tanda orang kada ridha dengan takdir Allah. Cangkir, nah, ditimbai, pacah, umpamanya. Karena ada sesuatu yang kada nyaman dihadapinya. Rambut kada jamak-jamaknya. Nah, tapi binian biasanya nang inya mahadapi musibah, nang kada mampu menyandang rambut, nah, itu bukti alamat bahwa inya itu sudah mengarah kepada kada ridha dengan takdir Allah. Itu bahayanya ganal itu. Menyimpangnya angan-angan tanpa mengingat akhirat. Menyimpangnya angan-angan tanpa mengingat akhirat. Bahasa Arabnya, bahasa agamanya napa? Tulul amal. Tulul amal. Itu dosa. Apa arti tulul amal nitu? Iradatul hayat wal baqa li jam'id dunya wa tana'um biha. Itu artinya. Iradatul hayat wal baqa li jam'id dunya wa tamattu' biha. Inya handak hidup dalam dunia ini nah. Handak lawas lagi dalam dunia ini untuk mengumpulkan dunia dan bersenang-senang dengan dunia. Nah, itu tulul amal. Itu perbuatan maksiat. Kita nih handak banar lagi panjang umur karena nyaman dalam dunia nih hidup. Umpamanya orang nih kaya raya, sihat walafiat, bahagia, samuaan langkap nikmat Tuhan. Lalu inya takutan banar mati. Inya handak banar lawas lagi umurnya. Nah, itu berdosa nih tuh. Kenapa? Karena kapingin hidup dalam dunia untuk mengumpulkan dunia dan bersenang-senang. Nah, itu maksiatul qalbi, maksiat hati. Amun inya masih handak hidup dalam dunia ini karena aku masih perlu menuntut ilmu. Aku hidup dalam dunia masih handak karena aku masih ingin menghapus dosa-dosaku dengan amal kebaikan. Aku kapingin hidup dalam dunia ini karena aku sangat nikmat beribadah kepada Allah. Nah, itu kada apa-apa. Itu kan bagus nih itu. Tapi kalau kita ini takutan mati, handak hidup karena tadi handak mengumpul dunia, karena nyaman bagana dalam dunia, nah itu nang tulul amal, nang dilarang, maksiat kalbi, maksiat hati. Itu pengertian menyimpangnya angan-angan tanpa mengingat akhirat. Nah, itu pahamannya kayak itu. Ada kan orang kayak itu? Mungkin ada. Orang sugih, awaknya sihat, kada sakit apa-apa, anaknya baik-baik semuaan. Yang diperlukannya semuaan lengkap. Takuni inya hakun mati, bisa kada hakun mati inya. Inya handak seumuran macam itu aja, handak panjang banar umur. Kenapa? Karena menikmati dunia saling nyamanan. Nah, itu dilarang, kada boleh. Karena apa? Karena nang katuju hidup dalam dunia ini adalah orang-orang kafir. Nang katuju hidup dalam dunia hanya orang kafir. Kenapa? Karena dunia ini surga mereka. Kalau orang beriman, kayak apapun nyamannya dalam dunia, nya pasti handak bertemu Allah. Pasti handak berada di sisi Allah. Nah, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, ujar Nabi kita. Ujar Nabi, dunia itu penjaranya orang beriman dan surganya orang kafir. Itu kan hadis Nabi tuh. Nah, kalau kita dunia ini penjara, siapa nang hakun lawas di penjara begana? Takuni bubuhan narapi nang di penjara tuh, hakun nang 10 tahun di penjara, kada mau, pas lakas keluar. Nah, orang beriman pun dalam dunia ini pasti handak lakas bertemu dengan Allah. Kalaupun inya handak minta tunda jua karena ada hal-hal yang perlu diperbaikinya untuk bertemu Allah. Kada nyaman dalam penjara. Nah, lain orang kafir, inya handak diberi umur 1000 tahun orang kafir itu. Nah, itu sifat maksiat di dalam hati nang wajib diketahui. Ria, takabur, yang kesemuanya itu harus Anda jauhi. Sebab ibadah hati yang dituturkan di atas juga termasuk fardu ain. Fardu ain. Tawakal itu fardu ain. Tafwid fardu ain, ridha fardu ain, sabar fardu ain, tobat fardu ain, ikhlas dan sebagainya fardu ain. Yang ditetapkan dan diperintahkan Allah. Serta dilarang perbuatan yang menjadi lawannya. Hal ini termaktub di dalam kitabnya Al-Quran yang mulia dan melalui lisan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala berfirman, "Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Artinya, dan hanya kepada Allah tawakallah kalian jika kalian memang benar-benar beriman. Nah, itu keras. Amun ikam bujur-bujur baiman, ikam tawakal kepada Allah. Berarti napa? Amun kada tawakal, kada baiman. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Artinya, bersyukurlah kalian kepada Allah jika kalian memang benar-benar hanya menyembah kepadanya. Kalau kalian menyembah kepada Allah, kalian mesti bersyukur. Jadi syukur adalah perintah Allah. Dan syukur itu fardu ain bagi setiap mukmin dan mukminah. Jadi syukur jangan di muntung, syukur, alhamdulillah, kaya itu aja, kada macam itu. Karena syukur ini fi'il qalbi, syukur itu perbuatan hati, bukan perbuatan mulut. Adapun ucapan nang syukur, alhamdulillah tuh kaya usalli fardu sama usalli ini tuh sah lah sembahyang mun bausalli aja kada berniat, kada sah. Karena niat tuh perbuatan hati. Syukur ikam datang, syukur lah itu ngarannya, kada syukur nih tuh. Syukur tuh di dalam hati andaknya. Di mulut tuh hanya ungkapan yang menunjukkan apa yang ada dalam hati kaya itu tuh. Macam usalli tadi. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Nah, artinya bersabarlah dan ketahuilah bahwa engkau bisa bersabar itu hanya lantaran pertolongan Allah. Nah, sabar termasuk sifat yang wajib jua. Sabar waktu melakukan taat. Sabar menjauhi maksiat. Sabar menerima gangguan-gangguan manusia. Sabar menerima takdir-takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, empat macam kesabaran itu. Sabar dalam menyembah, beribadah kepada Allah. Maksudnya adalah melaksanakan ibadah dengan penuh hati-hati. Orang kada sabar sembahyang, ini kada babacaan lagi, kada babuka baruas lagi bacaannya. Kada sabar. Sabar dalam ibadah adalah berhati-hati dalam melaksanakan ibadah. Dan lagi firman Allah, "Wa tabattal ilaihi tabtila," artinya beribadahlah kepadanya dengan penuh ketekunan. Artinya ikhlas hanya untuk Allah dengan keikhlasan yang sungguh-sungguh. Dan ayat-ayat yang lain. Perintah demikian sama saja dengan perintah salat dan puasa. Kalau kita mengatakan bahwa sembahyang itu fardu, nah, sabar fardu jua. Syukur fardu ain jua. Ridha fardu ain, tawakal fardu ain, tafwid fardu ain. Apa sebab Anda menghadap untuk mengerjakan salat atau puasa, tetapi Anda meninggalkan fardu-fardu ini, tawakal, sabar, dan sebagainya? Padahal semua perintah itu datangnya dari Tuhan yang satu, yaitu Allah Ta'ala, juga disebutkan dalam kitab yang satu, yaitu Al-Quran. Jadi bukan hanya sembahyang nang dihimati, puasa nang dihimati, perbuatan hati pun sama mesti dihimati jua artinya. Karena sama-sama perintah Allah. Sama-sama dalam Al-Quran disebutkan. Bahkan Anda cenderung melupakan perintah yang berkenaan dengan perbuatan hati ini. Sehingga Anda tidak mengerti sama sekali. Kadang-kadang diabaikan. Kadang-kadang kada tahu nang apa nang ngaran tawakal, kada tahu nang kaya apa nang ngaran ikhlas. Dikira, nah, kada tahu nang apa nang ngaran sabujurnya syukur nitu. Kanapa? Karena menganggap bahwa nang penting ibadah tu nang zahir, nang batin kada penting. Padahal sama-sama fardu ain. Bahkan Anda cenderung melupakan perintah yang berkenaan dengan perbuatan hati ini, sehingga Anda tidak mengerti sama sekali, kada belajar, kada mengetahui sama sekali artinya. Kenapa perkara hati ini ditinggalkan? Hal ini disebabkan oleh fatwa ulama usu, ulama yang jelek, yang mencintai dunia, harta dan kedudukan duniawi. Sampai-sampai perkara baik dianggap munkar. Sebaliknya, perkara munkar dikira baik. Juga karena mengikuti orang yang meninggalkan ilmu-ilmu yang disebut-sebut Allah dalam kitabnya sebagai nur, hikmah, dan petunjuk, serta menurut kepada orang yang menjalankan ilmu-ilmu yang digunakan untuk mencari harta haram. Nah, itu penyebabnya kenapa ilmu-ilmu yang berkaitan dengan hati ini kada dihiraukan atau kurang perhatian. Wahai orang yang mencari petunjuk, tidak takutkah Anda menjadi orang yang menyia-nyiakan sebagian dari kewajiban-kewajiban ini? Malahan sebagian besar dari kewajiban yang bersangkut paut dengan perbuatan hati ini. Amun dihitung-hitung, banyak perbuatan hati nang wajib daripada perbuatan zahir. Sementara itu Anda sibuk melakukan salat sunat dan puasa sunat yang akhirnya tidak memperoleh apa-apa. Padahal lebih penting menuntut ilmu kaya apa tawakal nitu daripada puasa sunat, daripada sembahyang sunat, karena itu nang wajib tadi. Nah, boleh jadi Anda terus-menerus berbuat maksiat yang menyebabkan Anda masuk neraka, atau Anda meninggalkan hal-hal yang diperbolehkan seperti makan, minum, atau tidur yang dapat dipergunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah, sehingga Anda tidak memperoleh apa-apa. Lebih salah lagi jika Anda selalu menyimpangkan angan-angan mengenai urusan dunia tanpa mengingat akhirat. Padahal semacam ini adalah maksiat yang murni. Kita kapingin lawas hidup dalam dunia untuk mengumpulkan dan menikmati dunia. Itu maksiat murni. Namun Anda menganggapnya sebagai niat baik lantaran Anda bodoh. Nah, dikira itu baik. Tidak mengerti perbedaan antara menyimpangnya angan-angan dengan niat melakukan kebaikan. Dikiranya Sama lawan niat melakukan kebaikan. Serta tidak mengetahui bercampurnya dua hal tersebut di dalam satu keadaan. Mungkin saja Anda mengeluh dan membenci ketentuan qada takdir Allah, lalu Anda menganggapnya sebagai merendah diri kepada Allah. Kada kawa membedakan mana antara keluh kasah lawan tadarru. Sehingga keluh kasah dianggapnya tadarru kepada Allah. Nah, kadang-kadang Anda ria benar-benar, tetapi Anda mengira telah memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menganggap bahwa kita ini memuji Allah, padahal ria sebujurnya. Atau sebagai ajakan kepada masyarakat berbuat baik, lalu Anda menghitung-hitung pahala dari Allah terhadap perbuatan maksiat ria ini. Kita mengajak kepada masyarakat untuk berbuat baik. Kalau kita menyebutkan kebaikan kita ini, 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 nah, kita mengira itu kebaikan, padahal itu ria. Nang boleh menampaikan kebaikan-kebaikan diri itu kepada orang adalah orang nang diikuti, orang nang jadi panutan, orang nang jadi muktada, nang diikuti. Nah, sidin tu boleh bakisah, "Aku dulu membaca Yasin tu 40 kali sakali duduk," ujar sidin, supaya orang menuruti. Amun saurang jadi ikutan orang kada, jadi perhatian orang kada, bakisah sagan nangapa? Orang kada maasi jua. Nah, jadi boleh bakisah kita berbuat baik dahulu-dahulu kalau kita ini jadi contoh teladan orang. Amun kita kada jadi guru, kada jadi teladan, kada boleh bakisah kebaikan-kebaikan itu sagan nangapa? Nah, dikira-kira itu kebaikan, padahal ria. Anda memperkirakan ganjaran besar di tempat siksa Allah. Dikira dapat pahala, padahal kada. Jadi Anda berada dalam jaringan tipu daya syaitan yang sangat besar dan kelingahan yang teramat buruk. Demi Allah, hal ini merupakan bencana yang sangat jelek bagi orang yang beramal tanpa ilmu. Sembahyang contohnya. Sembahyang ini bisa diterima Allah bukan hanya kita tahu syarat rukun-rukunnya, pembatal-pembatalnya. Bukan hanya itu. Misalnya sembahyang syaratnya cukup, rukunnya pas, pembatalnya dihindarinya. Sembahyanglah inya. Diterima Tuhan lah? Kada tentu. Karena Tuhan masih memandang dulu hatinya kayak apa dalam sembahyang itu. Nah, jadi perbuatan hati ini sangat menentukan diterima atau ditolaknya amal. Selain apa yang tersebut di atas, sesungguhnya amal-amal lahiriah itu ada hubungannya dengan amal-amal yang samar, amal hati. Amal-amal hati ini bisa membaguskan amal zahir dan dapat pula merusakkannya. Amal hati itu seperti ikhlas, riya, ujub. Nah, itu amal hati. Mengingat anugerah Allah dan sebagainya. Barang siapa tidak mengetahui amal-amal batin dan sebab-sebab berpengaruhnya pada ibadah lahiriah, serta cara-cara memelihara amal zahir dari amal batin yang jelek, maka amal zahir orang tersebut tentu tidak dapat selamat dari kerusakan. Akibatnya, ia kehilangan amal zahir dan sekaligus amal batin. Yang tinggal pada dirinya tidak ada kecuali celaka dan kepayahan. Ini merupakan kerugian yang nyata. Itulah sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai sifat ilmu. Ujar Nabi, "Inna nauman ala ilmin khairun min salatin ala jahlin. Fa innal amila bi ghairi ilmin yufsidu aktsara mimma yuslihu." Artinya, sesungguhnya tidur atas dasar ilmu adalah lebih baik daripada salat orang yang bodoh. Artinya inya sembahyang, cuma inya kada tahu perbuatan hatinya macam apa mestinya waktu sembahyang itu. Bujur aja dilihat rukunnya bujur, syaratnya bujur, gerak-geriknya bujur. Tapi inya kada mengaji tentang bagaimana meletakkan, mengatur hati waktu sembahyang itu. Inya kada menuntut itu. Nah, tabaik guringnya orang alim pada sembahyangnya orang itu. Sesungguhnya tidur atas dasar ilmu adalah lebih baik daripada salat orang yang bodoh, karena orang yang beramal tanpa ilmu itu lebih banyak merusakkan amalnya daripada membaguskannya. Dalam hadis lain Rasulullah menyatakan, "Naumul alim afdalu min ibadatil jahil." Guringnya orang alim lebih afdal daripada beribadahnya orang jahil. Orang alim guring berpahala. Kenapa? Niatnya baik. Nah, guring dulu nah. Soalnya aku handak jam anu handak belajar, jam anu handak ini, jam anu handak beribadah. Guring dulu inya. Nah, guring, guring ibadah. Orang jahil beribadah tapi niatnya kada bagus. Kenapa kada bagus? Inya kada tahu. Nah, jadi guringnya orang berilmu itu lebih afdal daripada ibadahnya orang jahil. Puasa itu amal zahir. Kayak apa supaya puasa diterima Allah? Laksanakan syaratnya, rukun puasa, jauhi pembatalnya. Terima Allah? Belum tentu. Karena ada lagi syarat-syarat hati macam apa waktu inya melaksanakan puasa itu. Nah, jadi kewajiban-kewajiban hati ini sama kewajibannya dengan yang zahir tadi. Masih tentang ilmu, beliau Rasulullah juga bersabda, "Innahu yulhamuhu su'ada wa yuhramuhul ashqiya." Artinya, orang itu apabila beruntung selalu diberi ilham berupa ilmu, sedangkan orang yang celaka selalu terhalang dari ilmu. Artinya apa? Ilmu itu hanya diberikan Allah kepada orang-orang su'ada. Orang-orang celaka tertegah dari ilmu. Kada kaubar menuntut ilmu. Sanunu handak menuntut ilmu, nang mengajari kadada. Nah, itu orang-orang celaka. Kan di parut ibu, di rahim ibu kita kan ditulis Said, beruntung, atau syaqiyun, celaka. Itu kada tahu, hanya Allah dan malaikat dan tukang tulis yang tahu tentang keadaan kita nih. Dalam rahim ibu dicatat, sudah ditentukan kita ini said atau termasuk ashqiya. Nah, tandanya orang itu said di dalam rahim ibu, tandanya dia diberi ilham ilmu oleh Allah. Nya gemar menuntut ilmu, dimudahkan jalan-jalan ilmu, ini orang said tandanya. Kalau orang ini selalu kesulitan dalam urusan ilmu, nah ini tandanya orang celaka. Sebab wa yuhramuhul ashqiya, ditegah ilmu itu kepada orang yang ditetapkan sebagai syaqiyun. Maksud sabda ini, wallahu a'lam, orang tidak mau belajar kemudian celaka dan berpayah-payah mengerjakan ibadah dengan cara yang menyimpang dari yang semestinya, maka ia tidak memperoleh apa-apa kecuali kesulitan. Semoga Allah melindungi kita semua dari ilmu dan amal yang tidak bermanfaat. Nah, karena hal inilah para ulama yang zuhud dan mengamalkan ilmunya sangat menaruh perhatian terhadap ilmu. Sebab pokok perbuatan menghamba, menyembah, beribadah kepada Allah, dan pokok ibadah serta melayani Allah, penguasa semesta alam, adalah ilmu. Demikian pandangan para pemilik mata hati serta orang-orang yang ahli menerima pertolongan Allah. Nah, sesudah Anda mengerti benar-benar tentang apa yang kuterangkan ini, yakni taat dan ibadah tidak bisa berhasil bagi hamba dan tidak dapat selamat jika tidak menggunakan ilmu. maka Anda wajib mendahulukan ilmu yang ada hubungannya dengan ibadah.